Уӕрӕсейы хицауад сфӕнд кодта артаджы аргъы рохтыл ӕрхӕцын сӕрды онг. Уый тыххӕй Дмитрий Медведев бадзырд бафыста, энергетикон ӕвӕрӕнтӕ кӕй къухы сты, уыцы компаниты разамонджытимӕ. Артаджы аргъыл хӕрдмӕ не схӕцдзысты ӕппынкъаддӕр 3 мӕйы. Ӕргъты дыууӕрдӕм сыффыттытӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Сӕ сӕйраг курдиат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Куыд хъусын кодтам раздӕр, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг артаджы аргъ Цӕгат Ирыстоны зынгӕ схӕцыд йӕхиуыл. Стӕй канд уый нӕ. Фарон ма шофырты федераци ныммыхуыр кодта сӕрмагонд иртасӕн куыстыты хатдзӕгтӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй ӕгас паддзахады артаджы станцӕтӕн сӕ 76% бензин хӕдтулгӕты ныккӕнынц, цас ӕмбӕлы, уымӕй къаддӕр. Адӕм ӕмбӕлгӕ фиддон куы бахӕссынц кассӕмӕ, уӕддӕр. Тӕккӕ фылдӕр аиппытӕ иртасджытӕ ӕрхастой чысыл станцӕтӕм. Фӕлӕ егъау компаниты дӕр куы ничи фӕуыны, уӕд ахӕм цӕстфӕлдахӕн митыл сӕхи нӕ атигъ кӕнынц. Тынгдӕр ахӕм цаутӕ рабӕрӕг вӕййы бензины хуызтӕ А-92 ӕмӕ А-95-имӕ. Хӕдтулгӕскъӕрджытӕ сфӕнд кодтой бензинӕй ӕрдзон газмӕ рахизын. Газӕн ӕппынфӕстаг йӕ аргъ асламдӕр у. Фӕлӕ уымӕн дӕр та артаджы станцӕты ӕрхъуыдыджын хицӕуттӕ мадзал ссардтой. Фӕстаг рӕстӕг ӕргътӕ хӕрдмӕ стардтой.